Ne ka sngi ne liang yong i ka Jaintia Student Union Central Body, hadien u da mih ka khubor ha ka 29 tarik ni u bnai, wa ne liang ka Dorbar Chnong Khimusniang, tæ pynche ko hei jingitoh wa tu ka khubor na ka pynmih ka seiñ, hei toh u bynta wa ka seiñ da dawa ko wow pynchna ka taw surok Urkhla, u la ka treatment plant wa em hapoh ka chnong Khimusniang. Tæ ne i wan i heini, wa toh hei jingsakhiat i kam ka seiñ, mem ra kwah ra ya pynyoo ra, u jubab ba i tæ lang ba ka i lad pathai khubor. Hynrei ka seiñ hawa da yoo ko wa waheh chnong yong ka Khimusniang da klam toh met ra ya ka seiñ. Neitæ daw ban se hap jubab i ne ka sngi, yow pynche ka nongrim yong ka seiñ. Tæ sñiaw phylla wa toh waheh chnong yong ka Khimusniang, ong u i ka tæ ka JSU. Batai u tæ ki kam iwa toh ki ka JSU kreh i ki student ki tæ wa bun ki wa lang. Nga kani toh ka khubor ko pche wa phah so waheh chnong ka Khimusniang, wa me u yi man mi wa tu klar i kam ya ka seiñ. Ka seiñ Jaintia Student Union, i em i ka constitution yong i, i chibun ki kreh da leh ni mynta ka jaitbru. Mem hok ki batai tæ ki kam kiwa leh i. Hawa ong phi i wan tuklar i kam chnong phi, i mem tuklar i kam chnong yong phi. I tuklar yow taw surok wa hap hapoh ka tnat PHE. Tæ sa kawi ka bynta leh, kwah ka seiñ JSU, na ki por chi ki por, nadooh ki por warim, ka da kreh ka ki issue yong ka jaitbynru. Kamwa pynkynmoo ki issue wa bun ko ka seiñ da wanrah ka ki chibun da wanrah ka hapoh Jaintia, lada phai chudien, da yoo phi ka seiñ yong i da wanrah ka nadooh ka blood bank, MPSC cell, MBO cell, B.Ed college, chibun ki bynta wa ka seiñ yong i da contribute wa ha ka chnong ka thaw. Tæ wa sñiaw phylla wan i halor wa kreh i ki mat kiwa bha, da em pynban kiwa kynthoh ya i. Ka seiñ ong ko em hok ko, hawa kani waheh chnong yong ka Dorbar Khimusniang batai u ki tæ ka constitution ka seiñ, o mem hok u batai, wa ka seiñ em hok ko saman i kam kini bru batai stad i bha ka seiñ. Tæ sa kawi ka bynta, kwah iwa ne liang ka Dorbar Chnong, ong ko wa ha ya toh wa tu ka khubor wa pynmih ka JSU, ong i toh bun ki bru wa ot wa nam chi i. Tæ neitæ daw lai khmat, wa pan ne wa i chem wa pich i minister, wa i klam ne bha taw surok wa em ha Urkhla. I kwah u yoh jingche na ka Dorbar Khimusniang. Hato u taw surok hap u surok yong ka chnong ma, u surok yong ka tnat PHE ma. I tæ kwah u tip. I hawa kreh i wan ki wan ki issue, i lai direct ha ka tnat PHE department. Wa da yoh che leh wa u surok hap hapoh ka jingpait yong ka tnat PHE. Tangwa sñiaw phylla wan i, hawa leh i kamwa bha, i leh wan pyrchah ki i. Tæ toh ka jingkylli. Kamwa pynkynmoo phi, ha ki snem wa da dep, ka JSU chibun da leh ka, kamwa ki por ki snem wa ka bill um ku wa. Ne liang ka JSU da chim ya ka tu issue wa i toh ha ka tnat PHE. Ne liang yong i chibun da dei leh ha jingitoh ki tu ki ban ha Mopiah, ka treatment plant wa em. Chibun ki issue wa hap hapoh ka tnat PHE i da kreh i. Tangwa sñiaw phylla kini ki nongyalam wa chadien yong ka Dorbar Chnong Khimusniang, ym ju em pyrchah ki. Ym ju em klam ki wan wan leh wa hei toh wa kreh i ki kamwa bha hapoh ka chnong ka thaw yong ki. Im em wan luchia, im em wan interfere ya wan wan. I wan iwa kreh donhi i ki issue yong ka jaitbru. Nga kwah u buh ka jingkylli leh, hato lada wan, lada yoh sanction u tæ u surok, i leh daw duh nong ma ki tæ ki nongchong chnong? Daw duh nong ma ki paidbah, lada yoh ya u taw surok Urkhla? I leh u taw surok Urkhla u pynemkam duh ki khon ka chnong ma? Ki contractor kata ka thaw toh wa stock de ki pipe. Ki contractor leh pynemkam, ki waroh kiwa kreh PHE leh pynemkam ya u taw surok. Tæ i leh sang duk ki ma, hawa em ki khon ka chnong wa kreh, hei jingsakhiat. Ti nga kwah pynche ne liang ka JSU hei toh wa kata ka bynta. Tæ em kawi ka bynta wan, wa ong ka Dorbar Chnong wa, ne wan yoh bor kata ka JSU u lai pan scheme. Im em wan, im em li pan scheme, ne wan, ne wan leh. I da klam che yow toh i specific i klam i ka tnat PHE donhi wa yow taw surok wa hap ka tnat PHE ya. Im em la batai i tæ ki scheme i wan i wan hei toh wa ka Dorbar Chnong Khimusniang. I burom i ka dorbar, burom i ka chnong. Tang u ong i phi i ha wan wan ki department, lada em ki wan i wan, i leh i kam ki seiñ bhalang. Mem hok i mo lai tuklar ki tæ ki department yong ka sorkar. U khana che phi i em ka hok yong i nongchong chnong wow lai tuklar i, wow lai kylli, wow pan jingtip i. Hei toh i wan wan mynta i department wa hap hapoh ka chnong mo. Lada em ki wan wan ki bynta ka JSU em hok wow lai, wow i klam hei jingtoh kini ki mat. Tæ sa kawi ka bynta leh kwah wow pynche wa ne liang waheh chnong, nga sñiaw ban ma ban wa jooh chi jooh ka jingkylli. Wa i leh kata ka do ka sorkar ym ap ko i ki. I leh wa ka duk ko ap i seiñ bhalang. Ki da sñiawthooh ki sa ka yi ka power yong ka JSU, ka yi ka power yong ka seiñ bhalang. Tæ neitæ daw mem kam wa raw Batai ya itæ, ka pyrthai da tip ya ka power yong ka JSU. Student power toh. Ko i kam ki nongyalam yong ka JSU kreh ki issue. I em i kitæ ka mat ki yow yakhih lane yow leh iwon iwon. Hynrei kiwon kiwon ki jingleh yong i, hei jingitoh ki issue, ym ju compromise i, hynrei i u leh hadooh wow yoh myntoi ki issue yong i. Sa kawi ka bynta, sñiawsih i wow pait wa neiliang ka dorbar chnong lyngba ka executive dorbar yong ka, khamtam waheh chnong yong ka. Sñiawsih i wow pait wa ong u kam kini ki jingkylli khynnah wa yi wa em bor ka JSU ma ka Khimusniang ma. Nga kani toh ka clear message ong i phi. Ym em wan heitai yow pynyoo bor i. I ki intention yong i, ka good intention yong i, wa wan i, wa yor ai so far kita ki lok ki jor heitai. So far ki, hei jingitoh utu surok, wan da ong ki da pun snem ha da la luti ki. Itæ donhi, ym em intention i dei wi ar. Hynrei ka intention yong i toh wow yarap lane wow kreh, wa ym em i kwah interfere iwon wa leh mo leh specific wow lai i khamtam hawa yatoh wa ka issue hapoh PHE department. Tæ sa kawi ka bynta, nga sñiaw neiliang yong ka dorbar chnong, waheh chnong da ong u wa u comment u hi ka seiñ la leh itæ ki issue, kitæ ki student issue kitæ. Nga sñiaw ka tem toh da kiwa karbar i. Toh bang batai stad itæ wa kreh wa dam i. Itæ ki issue chong ha i sa, chong ha ka EC yong i sa ra, chong ha ka meeting yong i sa, toh bang li batai stad itæ ki kam i jam yong i. I burom i chnong, burom i nongchong chnong. Hawa da sñiaw sang kiwa ki khon ka chnong da pynche kiwa toh em ki khon ka chnong, ki nongyalam yong ka Jowai Circle. Hei jingskhet nga sñiaw toh sñiaw nguh kini ki khon samla, kini ki khon khynroo, wa nud ki kreh neibynta ka jaitbru. Nga wi leh kwah u booh, ma sñiaw sang katæ ka dorbar chnong, wa kwah wi klam i krung ki thad lyngba ki kot khubor. Di ki khon ka chnong ye wa khut ka ki. Nga ngait ajan mai nga la khut ki wan ya wi klam. Ye, yi wa sdang ka kani ki issue. Kiwa sdang ka, neitæ daw ym ban se, hapan phai ka lai. Tæ sa kawi ka bynta ko ni ka man ko kongsan bha. Hawa waheh chnong yong ka dorbar chnong Khimusniang ong u, wa toh ka dorbar chnong yong ki ym em leh politics ko. Ong nadooh wa sdang ka dorbar chnong ym em leh politics ko heitoh. Wa ong u toh neiliang yong nga president wa ong nga leh politics ki u toh surok. Da pynsñiaw ki leh wa da wan MLA nin snem ha ka fete yong ki. Wa ong ki neiliang MLA daw e kitæ ka New Year gift ma ka Christmas gift ma. Tangwa iwa sñiaw phylla manda hi lai ki khon ka chnong. Khamtam ki man ki member yong ka Jowai Circle. Manda leh pathan ki bha pynmih kiwa daw chah saman ki. Wa leh ki ku jait. Nga ong ka khon khynroo yong ka Jaintia Student Union Jowai Circle. Phi toh sñiaw khaiñ phi chah saman phi u leh phi u bha. I tip i toh ki dorbar chnong ha waroh ki thaw man em wa leh sih, man em wa pynkulmar. Ju saman ki tam tip wa leh ni dorbar chnong manda leh bha ki bru duk saman. I toh kini ki jingtynjuh mat phi ki. Neitæ dang ha dorbar chnong, cha court le daw chah saman i, kylleiñ le daw chah saman i. Ym em wa yow khang yow kreh neibynta ki issue yong ka jaitbru. Heitoh katni ka mat ko ong i phi, heiliang ka politics. Ong ki da pynsñiaw ki MLA, da pynsñiaw ki minister warim. Ki la ki yong ki luti. Ym em sñiaw phær i. Hynrei i, ka JSU Jowai Circle du yoh jingtip i wan u minister. Ha ka speed yoh ki u chem u, wa da yoh i phi lyngba ka Facebook yong u le, u da thoh che u. Wa da assure u ya JSU Jowai Circle wa daw sanction ki, daw kreh chitom wow yoh sanction uta u surok. Tangwa sñiaw phylla ki. Hei jingskhet u kmen ki, ka da yoh sñiawsih pynban ki. Itæ sñiawsih i dam ki ym tip i. I u leh hi kamram yong i. U ong ki u klam politics nga sñiaw pynmih pynmih ki u to MLA yong ki. La ñiaw snem tam da em u dat ma toh u toh u dat da yoh i ka to surok no. I leh duk pang ki. U pynmih pynmih ki to MLA, to leh u to minister, u to MLA. I to em bor minister mo MLA ma i kwah i so tip. Halor katæ ka bynta. Ka sñiaw pynmih i, wa ban ki ju chi ju. Hei jingskhet to i roh i to minister la wa bien u wan, wa bien u kular. Katæ to ka bynta. Tæ nga kawi le ka bynta kwah u ong wa ham duh jingkyrmen. Di kini ki nongyalam yong ka seiñ. Sa kawi ka bynta wa em kam bha kwah u klam heini. Wa ong ki toh kynnoh i toh ya, ong ki ham leh issue politik. Haw phi kam ki nongyalam chnong, kamo se, em mom em na pyrdi yong phi ko ksoh politics. Hei ju i por u klam election, hei ju i por u kreh dorbar chnong. I haw klam i klam i nongrim wai tip i le, ki yi kitæ ki bru. Neitæ daw nud u klam. Tæ daw hei kam chnong toh leh politics phi. I neitæ daw pynmih i klam i kani ka bynta. Nga heini wan o burom o i dorbar chnong yong waroh wi Ri Lum Jaintia. E ngo le i dorbar chnong. Wei wan wan issue kreh i department yong ki. E mynsiem ki i. Nga sñiaw ym em hadooh kattæ, neiliang ka Jaintia Student Union, itæ wa leh ki Jowai Circle, ym em leh ki pli wan i wan ymtoh. Leh ki don mynta donhi wow yoh myntoi ki nongchong chnong. Tangwa kani man ko history jan ha ka bynta ka seiñ wa ka chnong kwah ba ko pynyoo bor, kwah ba ko yatunjuh bor. Lada sñiaw ra phi biang bor phi, phi lai cha ka aiñ la i ym em, i ready u ya fight u phi. Tang i u ong e phi, i burom i ka chnong, lada ka chnong nu wa sdang kular ko u lai da ka luti wa bha. Wa sa kawi la ong phi jingtoh wa taw surok, i neiliang ka central body da bood dien yow wa em e lad leh hadooh ka sorkar pynkohnguh i ka sorkar wa sanction ko. Katæ toh ka message kwah u phah ni ka sngi lyngba ni. Kani ka bynta leh i kwah haroh i wow pynche neiliang yong iwa nadooh ka 1 tarik u May, neiliang ka Jowai Circle da chem ko u executive engineer yong ka PHE Electrical Division ha jingitoh wow tai u surok Urkhla. Hadien u da chem ki da pynmih i ka khubor lyngba ki social media. Tangwa sñiaw phylla hei tæ por i leh ka dorbar chnong ym em pyntip ka cha i lane ym em pynmih ko i ka public notice wa ka neiliang ka chnong ym chah ko i seiñ bhalang. Tangwa phylla do i leh wa manda syndet syndet yoh u chem u PHE minister, manda dep wow kreh e kam dang hei tæ pyrchah ki. Kani toh jingbakla nu sdang, toh jingbakla yong ki hi. Ma toh u da e public information ki nu sdang, wa toh kitæ ki kyndon ki aiñ. Tæ boi i leh da consult lang yow ki. Tæ ki nu pynyoo kamni, tæ pynyoo pyning ki i nong. Thoh wan ki direct im chah im yi, ym em jingmut ko katæ nga sñiaw. Tæ sa kawi leh ka bynta neiliang yong ka JSU hi, nadooh ka Jowai Circle hi, hadooh i nang boon bha ki bynta ki jnit ki jnat ha PHE ym pu em wa ra kwah i klam. Ka JSU daw jubab ko neini da ki kam yong ka. Sa kawi ka bynta leh kwah u khana i phi wa ong ki toh wa ym em pan bor ki na ki. Tæ u tæ ong ki klam waheh chnong wa ym em minister, ym em MLA, ym em u yoh em u dooh, nga kwah u tip tu ka sngi wan u minister da pan bor man ka dorbar chnong. U MLA ka Jowai, kitu ki nongbud yong MLA ka Jowai, wa em kylleng kylleng da pan bor ki mai. Kitu ki nongchong chnong wa bud MLA na Khimusniang da pan bor ki mai na ka chnong. Hawa kreh phi kam chnong, sñiawbha ham em partiality. Lada summon phi summon waroh kitæ leh yow sñiaw hun ni. Tang hawa phah phi, na kat ki por da kreh yong phi, ym ju em kam kitæ mo. Syndet syndet mih kani. Ma dei phah ki da jingthoh, ma phah ki da sdang dei klam, i leh u dam i pan bor, lane i leh u dam i cooperate. Tæ pynmih ki direct kamni, i leh em i ka bor yong i wow kreh la. I ki pressure group yow sñiawthooh phi. I em ka hok yong i. Wat ka government lam ye ko khang i, ki yi tæ ka dorbar chnong ko khang i. Khublei chiboon.